videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios, päikene paistab ja ma ei tea, lõokene lõõrib ja vihma sajab ja üldiselt tuleb meie riiki järjest paremaid asju, üks uhkem kui teine. Elatustase tõuseb nii kõrgele, et tead, lühemad poisid enam ei ulatagi selleni ja üleüldse. Ja selle koha peal loomulikult ma tänan kõiki, kes on pannud oma õlad alla Nõmme raadio hinge jäämisele. Nagu te näete, teie tegevusest on kasu. Olge tänatud. Ja nüüd siis juut vabamüürlane, mis elukas veel esimees, liberast, ma ei tea, mis asi see veel oli, ei tule kõik meelde, härra Igor Gräzin. Igor, mis on meie riigikeses nüüd uut ja huvitavat, et vaata see 1. mai, Valpurgi öö ja tsimsalabimma vrakadabra, aktsiisid ja kõik muu annavad oma panuse väljalüpsile ilmselt. Härra Taliga, kes on meil ametiühingute liider kaua aega olnud, kirjutas siin päev 2 tagasi ajalehes 1. maist ja tuletas meile tegelikult meelde ühe väga lihtsa asja, et 1. mai on tähistatav praktiliselt üle kogu maailma, kaasa arvatud Ekvatoriaal-Aafrika, aga igal pool ta tähendab ise asju. Nii et see, muidugi meie jaoks on ta üliõpilaspüha olnud ja volbriööd ja nii edasi. Siis oli ta töörahva püha. Tegelikult see töörahva püha oli meie jaoks enam-vähem see sama, mis üliõpilaspüha Vene ajal, sellepärast, et kuna maikuus aeg-ajalt ikkagi juhtus, et lund sadas ja meil oli siuke komme, et Tartu ülikoolis tähendab need üliõpilased, kes elasid Tartus, pidid minema rongikäiku. Siis said kõik teised üle Eesti kohale tulnud üliõpilased pühadeks koju sõita ja see oli nagu meie needus, et võt meie olime alati 1. mail rongkäigus ja 7. novembril samuti. Ja siis me omavahel, nii et ma olen kõigis mai rongkäikudes Tartus käinud otsast lõpuni ja siis me viskasime veel loosi, mis tähendas seda, et 1 või 2 meie hulgas pidid minema ülikooli kohvikusse laudu kinni panema, sellepärast siis sellele järgnes üks sihukene jooming, mis sai alguse kohe päisepäeva ajal, kui lund sadas või lihtsalt olid ära külmad. Ja mis oli veel väga tore üliõpilaste käimisel 1. mai rongkäigus nõukogude ajal oli see, et viina võtmine hakkas peale ikkagi enne, kui rongkäik minema läks. Tartu ülikooli seismise koht oli tolleaegses Eesti Põllumajandusakadeemias ehk nüüd siis Kaitsekolledžis Tartus, kus seisi Lenini ausammas, seal siis oli Tartu ülikooli see kolonni ots ja nii edasi. Ja siis sinna siis tuldi seljakottidega valge viinaga. Ja nii et selles mõttes, kui juba hakkasid alla tulema, oli juba tegelikult lõbus olla ja tänu sellele, et see oli üks lahe viinavõtmine, teisel ei pidanud kuskile minema, päisepäeva ajal päike paistab ja lund sajab, oli siuke lahe ja tore olla ja ma olen kellegagi siin oma vanadest kursavendadest ja niimoodi kuidagi rääkinud. Me rääkisime küll tookord Nõukogude sotsialistliku oktoobrirevolutsiooni aastapäevast, aga ühesõnaga, mida nad siin ka nüüd ei kiruks, aga igal juhul meil on jäänud sellest head mälestused. Selle tänu just nimelt ja ma tahaks rõhutada, et suur osa nendest headest mälestustest on seotud värske õhu ja alkoholiga. Aga need pühadeks kevade aeg, muidugi Tartus omal ajal, kui lugeda Bernard Kangro romaane ja nii edasi, siis Tartu teemalist tsüklit ja kogu see värk, mis sinna edasi jätkus. 1. mai oli ka üliõpilastele päev, mingisugune, ma ei tea, mingi mumbo-jumbo jumala sünnipäev Mosambiigis, täna hommikul avastasin ja nii edasi. Nii et selles mõttes 1. mai oli nagu tähtis asi. Aga sa tegelikult juhtisid tähelepanu ühele väga olulisele momendile. Ma juhiksin veel ühele olulisele, minu jaoks olulisele momendile. See on see, et vaata hiljuti oli Markuse päev ja saadeti mulle ka nimepäeva puhul õnnitlusi. Ja
Ja no muidugi palju on, aga peale selle oli see rahvusvaheline äkksurmapäev. Ei, see on uskumatu, mis päevi maailmas on. Tähendab Raadio 4, mis on siis venekeelne raadiojaam ERR-is, seal on 4-6 on üks väga sükene tore ja lahe saade kihvtide saatejuhtidega 2 poissi, kes seal on, mille nimi on Õhtune kefiir. Ja üks asi, mis nad seal teevad, nad ütlevad, et sel päeval, kui nüüd täna nende mõistes ja et mis pühad siis maailmas on. Ja see on uskumatu, tähendab praktiliselt iga päev kalendris on kuskil 10-15 sellist imelikku võitu päeva veel. Lihtsalt mis mul praegu autoraadiost nagu meelde tuleb siin mõne aja eest, muide nüüd me läheme siis ka Eesti teema juurde üle, oli vahelduv voolupäev, kusjuures need vene kommentaatorid väga arukalt küsisid, et huvitav, et kas alalisvoolupäev on ka kuskil olemas. Nii et aga midagi müstilist selles 1. mais siiski on. Aga kuna me hakkasime rääkima siin erinevatest asjadest, mis puudutavad paratamatult tööstust, tootmist, riiki ja nii edasi, siis ma märkisin endale siia üle selle nädala, tähendab 1, 2, 3, 4, neid tegelikult peaks olema veel, käkki, hästi sügavalt käkki, sellist käkki, mis lihtsalt haiseb. Kusjuures haiseb rohkem kui lihtsalt avatud uustega peldikust. See on siis Eesti riigi riiklik käitumine oma kodanike suhtes. Hakkame siis peale sellest, kuna jutt oli siin raadiost, Raadio 4 on kindlasti hästi tore raadiojaam. Väga tore. Ja kui pane tähele, neil on jõle hea muusika ja üldse kuidagi tähendab... Diktsioon, lause meloodia, Jah, see on võib-olla siis tõesti kogu Eesti televisiooni või Eesti ringhäälingu peale ainus tõeliselt intelligentne koht, kusjuures huvitav samal ajal, ega nad siis ju ainult klassikat ei mängi, nad mängivad ikka igasuguseid lugusid ja mis iganes, aga see tuletab mulle meelde ka Eesti televisiooni käkki käesoleva nädala Ringvaates. Ringvaates oli niimoodi, et üks lühike story, kas oli 3. või 4. pala, mille siis tegi Hannes Ermaküla, aga siis tavalised saatejuhid, nagu nad olid, Grete Lõbu ja kes iganes. Nad tegid saate, mille sisuks oli kesklinnas, vanalinnas asuva hotelli reklaam. Kus asub, mida teeb, millised toad on, kuidas sinna broneerida saab ja nii edasi. Ja seda tehti riigi raha eest. Kusjuures põhikirja järgi on kommertsreklaam ERR-is täielikult keelatud. See oli siis kommertsreklaam kõige jõhkramal viisil. Ja kõige huvitavam lugu on see, et nüüd on meil siis läinud sellest 3 päeva mööda. Ma olen isegi Facebookis sellest kirjutanud. Ringhäälingu enda reaktsioon on 0,0. Neil on seal Tammu Tammer, kes on kuulutatud seal eetikanõunikuks. Eetikanõunik on vait, nagu ei tea, mis asi. Kusjuures tähendab selle sama eetikanõuniku silma all. Tegelikult toimub otsene seaduse rikkumine. Lõpetades, ma selgitan, milles on seaduse rikkumine. Vaata asi on selles, et Rahvusringhääling muud raha ei teenita, saab selle raha riigi eelarvest. Eelarve raha kasutatakse programmi tegemiseks ja nii edasi. Kuna ta saab raha sealt, siis tal ei ole õigus saada eraraha kuskilt kõrvalt. Ja vanasti, kui Rahvusringhääling ei olnud seal Rein Veidemann või seda tüüpi tegelased, vaid olid ikka tõelised sihukesed, ütleme Ringhäälingu inimesed, meie Villu Reiljaniga kasvõi, siis Ringhäälingu nõukogu mitte kogu aeg, aga aeg-ajalt vaatas läbi spordiülekandeid. Ja miks? Sellepärast spordiülekanne on nüüd see koht, kus risk minna reklaami tegema on kõige suurem. Mõtleme suusahüppajad või kiirlaskujad või jalgrattasõitjad. Jalgpall nagu ei ole. Nüüd võib-olla on siis mingil määral hoki. Ühesõnaga, sportlaste dressidel on ju igal pool embleemid. Küll on siis see mingisugune kaubandusfirma ja siis on Olerex ja siis veel keegi ja seal peal on see. Nii et tahad või mitte, aga hokimees, kes tuleb väljakule või
või suusahüppaja, kes läheb tornist alla sõitma, kusjuures ta sõidab alla, see algus on veel aeglane, nii et seda suusahüppajat on väga hästi näha ja teda on hästi näha ka siis, kui ta on juba ära maandunud. Kui seal peal on nüüd siis kommertsreklaam, siis on see midagi, mis on Rahvusringhäälingu seisukohalt halb. Midagi, mis on keelatud, see on siis see koht, kus riigi raha eest tehakse reklaami erafirmal. Minu küsimus muide sellele Ringhäälingu saatel on, palju teile siis seda füüri õieti seiviti ja kellele see raha tegelikult läks? Autorile, toimetajale, toimetuse juhile, vaevalt küll nüüd, et Ringhäälingule otse, ühesõnaga, seal liigub raha, kusjuures keelatud raha ja see siis näitab, et tänasele Rahvusringhäälingule Eesti seadused eriti korda ei lähe. Kordan, see on sigaduskuubis lihtsalt sellepärast, et ma olen ise üle 10 aasta Ringhäälingu nõukogus olnud ja mäletan väga hästi, kuidas Andres Jõesaar ja kes me seal kõik olime, Hagi Šein ja Rein Lõhmus ja kes me seal olime. Kui valusalt ja teravalt me jälgisime just nimelt seda, et ei tuleks kõrvalt eraraha, mis ei tule isegi mitte eelarvesse, vaid millel on oht minna filmioperaatori ja bussijuhi ja kõigi nende erataskusse. See probleem näiteks vahepealt kerkis meil üles seoses näiteks golfiga, aga golf kadus väga kiiresti ära. Aga olgu see siis nüüd näide number 1. Eesti Rahvusringhääling, mis kuulub Eesti riigile, sülitab Eesti riigi peale kõrges kaares ja tegeleb sellega, mida võiks nimetada illegaalne ja seadusevastane kommertstegevus. Sellega tegeleb Ringvaate saade. Näide number 1. Igor, sul võib olla 1000 korda õigus selle metoodika ja kõige suhtes, aga sa mainisid siin ka eetika, kõik see kõrgemat. Tal on ju õigus öelda, et kust mina tean, mis nad teevad selle eesriide taga. Mina vaatan, et nad ei ropendaks. Ongi nii, tead, ma ütlen selle peale, oleks nad vähemalt ropendaksidki. Siis siin nagu mingisugust seaduse rikkumist ei ole, siin on eetika ja moraali küsimused ja nii edasi, nii et minu pärast see ropendamine, siin pole midagi halba. Ja kui nad alasti naisterahvast näitavad, siis on see minu arvates ka vaatajale väga meelepärane ja näidab. See võib ju kunst olla. Mitte ainult, vaid lihtsalt huvitav. Saad aru, erootika ja seks ja see on üldse põnev, las ta olla. Aga tähendab, hullugu on see, kui riik, muide, võt siin on üks konks veel, mis puudutab mingil määral ka sind. Üks neid põhjusi, miks pärast see reklaam on ära keelatud Rahvusringhäälingus, on see, et nad solgivad reklaamiturgu. Tähendab, see, kes annab siin, tähendab, samal ajal kui reklaamist elatuvad elu ja surma peale peaaegu kõik erakanalid, nii palju kui neid on. Ja ega kõigil ei lähe nii hästi, nagu on läinud Postimehel, ütleme, kellel on üks suur annetaja. Aga ega see suur annetaja, ma arvan, et ega Postimehe see suur omanik ja need, ega tema ka päris rahuliku silmaga ei vaata, kui tema firma, mis niigi tõenäoliselt on mingil määral kahjulik, kui tema isiklikule firmale sõidetakse niivõrd külmalt sisse, nagu seda teeb Eesti televisioon. Aga lähme nüüd edasi. Käesoleval nädalal teatati esmaspäeval teisipäeval, et on üks koht, kus jällegi raha juurde tuleb ja muudkui tõuseb, on Riigi Kinnisvara Aktsiaselts. Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, kurbusega tuleb tunnistada, on Reformierakonna idee umbes 25 aastat või midagi sinna tagasi. Ja ma mäletan, sellest rääkis Siim Kallas väga aktiivselt. Riigi Kinnisvara Aktsiaselts on siis tegelikult see, et kõik riigile kuuluvad ehitised, ehk teiste sõnadega kinnisvara, lülitatakse kokku ühte riigi firmasse, kes siis hakkab kõike seda asja haldama. Nüüd aga tegelikult mida see tähendab? Tegelikult tähendab see seda, et see Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, kelle enda käes on mingisugused asjad, ja siis on teised riiklikud
ja kui ta teistele nendele riiklikele asutustele, mis on nagu osaliselt tema alluvad, osutab teeneid, noh, puhastab peldikut, eks ole, parandab kraane, värvib seinu ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, siis Riigi Kinnisvara Aktsiaselts võtab raha teiselt riigiasutused. Ehk teiste sõnadega toimub ühest taskust teise panemine, kus juures jällegi on turg ära solgitud. Sellepärast ütleme, remondi tegemine ja majade ehitamine peaks olema erafirma otsast lõpuni. Aga meil on Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, kes koorib raha, nii et vilistab. Ma olen ise sellega natukene kokku puutunud aastat 15 tagasi, kui ma olin Rahvusraamatukogu nõukogu esimees. Ja enne, kui veel otsustati, et nüüd hakatakse Tallinna Rahvusraamatukogu remontima ja parandama ja mida iganes nad seal tegema hakkavad, et kuni nüüd seda planeeritakse, kuni leitakse tegija ja see, et me siis hakkame rääkima Riigi Kinnisvara, me otsime üles endale mingisuguse ajutise haldaja Riigi Kinnisvara Aktsiaselts või keegi teine, olgu mis tahes ehitusfirma. No te saate väga hästi ju sõbraksed aru, et Rahvusraamatukogu on kindlasti see koht ja see seltskond, kellel puudub isiklik võimekus minu pärast kas või torusid parandada või remonti teha. Sellepärast, et juba traditsiooni järgi ongi nii, et enamus raamatukogu töötajaid ja hoidjaid on naisterahvad ja enamikus vanemas eas, kes isegi töötavad üle pensioni. Ehk tüüpiline raamatukogu töötaja on, ütleme, daam vanuses 65-70, ja ongi niisugune. No neil on ka järelkasv nooremad, kes saavad alles 65-70. Ja seda muidugi, aga ütleme niimoodi, et ütleme, erinevus minu pärast kas või seal Eesti Energiast või Elronist või kellest iganes või CB Bussi firmast on see, et ütleme, remonditööde teostamise võimekus on Rahvusraamatukogus väike. Neil ei ole ka tööristabaasi vist. Ei ole ka tööristabaasi, tõesti ei ole. No elektrikud olid seal küll palgal, aga ma ei mäleta kellena. See oli üks omaette jällegi pikk lugu. Tähendab, Rahvusraamatukogu üks hästi õrn ja hõre koht on, ma loodan, et see on nüüd ära parandatud, on tema kelder. Seal keldris on nimelt kõik võimalikud elektriseadmed, seal on siis need elektrikilbid, seal on need torud, traadid, siis mingisugused kraanid, kus tuleb see vesi, mida soojendatakse elektriga ja nii edasi, nii et see on kõik seal ja see on, mul on nagu ilusad mälestused selles mõttes, et seal kogu see kola, mis seal all oli ja töötas muide, oli nõukogude aegadest pärit, kus juures veel isegi mitte nõukogude korra lõpuaegadest, vaid pigem siuke Hruštšovi aegne 60-ndad ja kujutad endale need mustad telefonid pakeliidist, kus olid kettaga seda sai keerutada ja kuidas näeb välja elektrikilp, kus on siukene valge kork, mis tuleb niimoodi välja keerata ja kui ta ei põle, siis sa paned traadiga ja siis keerad sisse taga, siis hakkab jälle elektri jooksma ja nii edasi. Miks ma hakkasin sellest rääkima? Võt see oli see ainus koht või peaaegu ainus koht, kus Rahvusraamatukogus oli oma koosseisuline, tähendab päriselt tööl olev elektrik. Ja minu teada neid oli mitu. Kusjuures nad tõesti tegid tööd väga hästi, ainus patt, mis neil oli, et nad tegid aeg-ajalt suitsu, viina ei võtnud ja kõik see asi nagu töötas. Aga lepime kokku 2 mehega see ikkagi seda maja, seda pirakat ju seal tegelikult ei halda. No ja siis hakkasime vaatama pakkumisi nõukogus. Ja tuli siis välja siis Riigi Kinnisvara Aktsiaselts. Riigi Kinnisvara Aktsiaseltsi pakkumine oli 3 või 4 korda kallim, kui oli siis pakkumiselt järgmised. Suurendage välja lüpsi. Just, ma ütleksin nii, et ma loodan, et ma ei eksi nüüd komakohaga. See pidi olema kuskil 1,4 miljonit, mida nemad pakkusid ja teised olid seal 500-600 000. Me ei räägi ju mitte kapitaalremondist, vaid me räägime lihtsalt sellest hädapärasest kiirest parandamisest kuni selle ajani, mil see praegune kapitaalremont peale hakkas. Aga mis täiesti rabav oli see, et Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, mis on riigifirma ja töötab riigi huvides, läheb lüpsma teist riigifirmat, mis töötab inimeste huvides. Ehk teiste sõnadega seal oli selle Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, seal oli veel igasuguseid pulle, seal oli juhataja, kes lasti lahti sellepärast, et ta käitus väga halvasti oma naisalluvatega ja nii edasi. Ja oligi
tähendab, igal juhul see kultuur, tootmiskultuur, mis seal sees oli igal juhul kindlalt madalam kui Eesti põllumajandustehnika kolhoosi osakonnas või kuskil taolises, aga raha, seda nad võtsid. Ja ma arvan, et nad võtavad seda ka tänase päeval. See on siis poliitiline väljalüps, jah? Ja tähendab poliitika abil rahaline väljalüps, ütleme siis niimoodi. Aga see on ju, kujuta ette, üks riigifirma, keda peaks nagu eriti veel hoidma nagu raamatukogu siuke kena ja nii edasi. Ja teine riigifirma, Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, mis röövib, tähendab, ta tahab röövida neid nagu mingisugune Vene maanteekalikas. Muidugi, nii raamatukogu kui ka selle meie nõukogu auks peab ütlema, et see asi võttis natukene sihukest aega ja natukene sõimamist, et me siiski saime sellest Riigi Kinnisvara Aktsiaseltsist lahti, nende pakkumine õnnestus. Muide, ega see nendest lahti saaminegi ei ole. Kuna ta riigifirma, siis tegelikult need teised riigifirmad on tegelikult mingil määral kohustatud kasutama selle riigifirma teenuseid. See ei ole päris nii, et sa lähed tänavale, otsid kõige kihvtima tegija ja siis muudki oled. Ei ole see asi nii. Et riigifirma v zakonie. Riigifirma v zakonie, absoluutne. Nii, see oli siis meil nüüd ära. Nüüd Elron. Elronil on nüüd uus komandör, Terras, kes on näinud lehma poegimist ja kes on kurameerinud ühe kuulsa naistegelasega Eestis. Midagi muud tema heaks ja kaitseks öelda ei ole. Ja tema siis nüüd teatas ka, et kuskil augustist, septembrist lähevad Elroni hinnad ja piletid kallimaks. Ta andis suunise, et lüpske vägevamalt. Lüpske vägevamalt. Ja siin on just tegelikult riigifirma eriomadus. Muide see sama asi nagu oli Riigi Kinnisvara Aktsiaseltsil. Terras ei mõtle selle peale, kuidas inimestel oleks parem sõita. Terras mõtleb selle peale, kuidas saada suurem raha lüps vaguni peal. Et see on see vana Švanetski nali, et nõukogude süsteemi eripäraks on see, et söökla ei tööta sööjate, vaid kokkade heaks. Teater ei tööta vaatajate, vaid näitlejate heaks. Loosung, igal näitlejal peab olema oma osa seal mingisuguse aja jooksul ja nii edasi. Laev ei sõida reisijate, vaid kapteni jaoks. Ja nüüd siis Terrase idee, rong ei tohi sõita inimeste, vaid rong peab sõitma vedurijuhi ja Elroni jaoks. Ju siis on talle antud komanda seal toota riigile midagi ja nii edasi. Ja nüüd siis meie ammune sõber ja mis iganes Eesti Energia, kes nüüd ütles, et 1. augustist läheb võrgutasu läheb üles. Ma tean, et me oleme sellest rääkinud, aga see on nii tähtis, et ma nagu juhiksin veel kord tähelepanu selle, et elektrienergia kuulub riigile, mis on sisuliselt äärmiselt vale. Tähendab, elekter on samasugune toodang nagu kohvi ja jalgrattad ja tagavarakummid ja pastapliiatsid ja nii edasi. Ainult, et ta on meie laiuskraadil eluliselt väga oluline. Muide, et ma märgin üles, et me tuleme Eesti Energia juurde tagasi, sest sa tuletasid mulle praegu ühe loo meelde. Ma ei mäleta, üks oli kindlasti Juku-Kalle Raid, aga seal oli veel keegi. Ühesõnaga, meid oli kuskil 3-4 inimest. Ja mina olin paar aastat enne seda kuulnud seda ideed oma onult. Onu Olav Kivelt, kes läks siis 43. aastal Rootsi ja oli seal tubli arst ja mis iganes. Ja kes oli Rootsi kohta siukse erakordselt parempoolse silmavaatega ja kes juhtis esimesena tähelepanu sellele minu jaoks, et miks pärast Eesti Energia ei tohi olla riigifirma. Ja ta ei tohi olla riigifirma sellepärast, et ta on monopoolne ja ta hakkab siis võtma raha enam-vähem nii palju, kui ta tahab. Ja mida ta ka teeb.
Kuid arvestades nüüd seda, millest sina rääkisid, see põhjalaiuskraadid ja muud sellised asjad, et Eesti Energiale võiks teha ülesandeks see välja töötada seadus, mille sisuks oleks uue maksu kehtestamine, mille nimi oleks Põhjamaade maks. Aga Põhjamaade maks, mida ei võeta siit, vaid mida võetakse Kesk- ja Lõuna-Euroopast ja see idee tuleks anda rootslastele ja nii edasi ja siis edasi minna Saksamaa, Itaalia ja nii edasi. Sest vaadake, kui palju energiat me kulutame selle pärast, et me oleme Põhjamaa. No esiteks meil on vaja sooja pesu. Hakkame peale pikad aluspüksid, mis iganes. Pikkade varukatega alussärgid, kampsunid. Meie pintsak ei ole mitte sükene õhukene õhkõrn siid, vaid see on ikkagi villane, eks ole, või mingist villalaadsest asjast tehtud. Me peame talvel kandma karvamütse, kus juures nii daamid kui ka härrad. Kui palju meil kulub bensiini selle peale, et auto kõigepealt läheb käima, hakkab sõitma, hakkab selles külmas käima, nii edasi, kuni ta ükskord sinna soojaks läheb. Siis omal ajal oli, nüüd tänapäeval kadus see ära, kus just eriti Rootsis oli see käsi, et Rootsis oli seintes, olid pistikud ja kui ma sõitsin autoga sinna, siis mul oli seal juhe, ma torkasin selle pistikusse, teine ots läks siis mootorisse, mis hoidis mootori sooja, et kui ma kas hommikul või millalgi välja tulen, et siis mul mootor läheks käima. Et kui me kõik need asjad nüüd kokku lööme, kui palju me peame, minu pärast kas või selline asi nagu väetised, mida me peame kulutama rohkem ja kallimaid selleks, et meil midagi üldse üles kasvaks. Kui palju me peame kulutama selleks, et me saaksime kätte normaalse koguse vitamiine, mis peavad tulema igasugustest küll apelsinidest, jontest, banaanidest ja millest eganes ja nii edasi. Et kui arvestada kõike seda ja kui Eesti Energia oleks ka tõepoolest riiklikult rahvusele mõtlev firma, siis oleks see Põhjamaade maksu idee jõudnud veel kuskile käima. Aga see oli mingisuguse Riigikogu koosseisu lõpp, ma ütlen, Juku-Kalle oli seal ja ma mäletan, kes veel, et me vähemalt käisime selle idee välja, mille peale siis muidugi ei riik ega Eesti Energia oma kaabaklikkuses ei reageerinud. Ma ütleks selle peale niimoodi, et selle Põhjamaade maks, ma rõhutan, Põhjamaade maks võetakse mitte meilt, vaid Põhjamaade maks võetakse Kesk- ja Lõuna-Euroopast ja see maks läheb meile selle kompenseerimiseks, et külmas kliimas me peame, vähe sellest külm kliima, mõtleme siia juurde kas või pimedus, elekter. Kui palju me kulutame selle võrra elektrit, et meil pool aastat on lihtlabaselt pime. Ma hakkasin praegu juurde mõtlema see, kui palju on probleeme seoses sellega, et meil mingisuguseid psüühilisi häireid on pimeduse või selle kaamuse tõttu rohkem kui kuskil mujal ja nii edasi. Nii et meie idee oli selles, et kehtestame Põhjamaade maksu, mida võetakse Kesk- ja Lõuna-Euroopast selle pärast, et meie kulutame oma elamise peale oluliselt rohkem raha kui nemad, selle pärast, et me elame põhjas. Tosinkond aastat tagasi võrdlesin mõningaid arvandmeid ja nägin, et Eesti Energia kasum on suurem, kui talle laekub eratarbijatest üldse. Aga mis me sellest järeldame, ega ma ei oska öelda? Me järeldame, et lüpstakse nagu lüpstakse ja kasum on vägev, aga my dear friend, kuhu see kasum läheb? Oja, see on seesama küsimus, tähendab, nüüd võib jällegi öelda, et Eesti televisioonis seal need reklaamitegijad, et need on ausad ja need midagi ei saanud ja Eesti Energia juhid on ausad ja nii edasi. Kuna meil puuduvad faktid, siis me võime öelda nii, et oletame, et nad on. Aga ma igaks juhuks ütlen, et ma ei ole kindel. Sellepärast, et ütleme see raha, ehk nagu Rein Kilk ütleb, selle füüri taskusse seibimise ahvatlused on seal ikkagi küllaltki suured. Ma toon ühe näite, ma loodan, et keegi ei pane pahaks, see võrgutasu. Võrgutasuga on ju niimoodi, et ametlikult, eks ole, kõik need võrgud, traadid ja postid ja nii edasi, nende ülespanemine ja ekspluateerimine võtab raha.
Nüüd samas me teame, et tiirutades mööda Eestimaad, nagu mina vaimulikuna seda ikka aeg-ajalt teen, ka Kesk- ja Lõuna-Eesti kirikutes käin jutusi pidamas ja nii edasi. Sa paratamatult, kui sa sõidad mingid külavaheteed või kuskilt, siis sa näed, et need traadid on täpselt nii, nagu nad on. On korralikke traate, mis on kõrge pinge omad, aga väga palju on ka sellised räbalad. Ja noh, ma võin öelda, et noh, meil maal seal Muhus olid ka üldiselt sellised räbalavõitu ja see, et noh, mis sa nendega teed. Kõige hullemad muidugi ei ole isegi mitte ainult traadid, vaid need betoonist tehtavad postid, mis nii imelikkusega ei ole, on osanud ära mädaneda, nii et selles betoonpostist nagu tükid kukuvad välja, nii et sa näed seal sees seda metallarmatuuri, mis selle posti sees nagu peaks olema, no ütleme. Nagu nõukaajal, keegi on tsemendi pihta pannud ja kogu lugu. Absoluutselt. See on muide see kuulus Mihhail Žvanetski lause. Segu hoiab plokke paremini kinni, kui segule lisada tsement. Nii ongi see lugu. Ja mina võrdleksin seda teisega, ma loodan, et päisepäeva seeriku kellelgi tuju ega söögi isu ära, aga noh, see sama asi, see post, sealt on välja kukkunud, sealt on armatuur näha. Minule meenutab see ausalt öeldes koolnu lahangut anatoomikumis, kus mina käisin õigusüliõpilasena vast ka nii mitu korda Tartu vanas anatoomikumis, mis pärast, et kui laip lõigatakse siit lõhki, eks ole, siis hakatakse seda lahti võtma selleks, et kogu see sisikond siit kätte saada, siis esimene asi, mida näha on see, on lahtine kõht ja seal on ribid. No vot, niisugune võrdlus, aga no olgu. Nüüd siis see Eesti Energia lugu ikkagi uuesti tagasi. Tähendab, me oleme rääkinud, ütleme niimoodi, mis tast nii väga palju enam, aga ütleme siis niimoodi, et vaata, Sandor Liive ja Hando Sutter ja ma ei tea, seal on keegi üks uus tegelane nüüd nii edasi, tähendab, ma hea meelega usun, et nad on ausad inimesed. Aga ma ei saa eitada seda, et nendes on mingisugune kalduvus mingite susserdamiste peale. Vastasel korral poleks nad Eesti Energia juhtideks saanud. Eesti Energia juht, kes on üdini aus inimene, see on oksimoron, see on mõttetu, sellist asja ei saa olla. Ja see tuletab mulle meelde, võib-olla isegi me oleme kuskil aasta jooksul sellest episoodist rääkinud, millal ma Hando Sutterit elus esimest ja peaaegu viimast korda elus nägin. See oli niimoodi, et me käisime siis Eesti Energia juhatuses, meid oli 7-8 inimest Reformierakonnast. Ja siis jutt käis seal energeetikast ja ühesõnaga me käisime nagu õppimas seal ja vaatamas neid asju ja nii edasi. Ja siis ühel hetkel tehti uks lahti ja öeldi, et see on nüüd Eesti Energia uus juht 2 nädalat tagasi ametisse pannud. Ja tema nimi on Hando Sutter. Ja siis tema seal rääkis midagi, mida ta seal energiaga teha tahab ja nii edasi. Ja nüüd tekkis see moment, mis pani mu nagu korraks võpatama, aga ma lähtusin sellest, et teised on must targemad ja sellepärast ma nagu väga pikalt ei ole sellest õiendanud. Oli see, et Hando Sutter, tubli majandusmees ja nii edasi, ja ta on töötanud Tallinna börsil. Ja ta on tegelenud börsiettevõtetega, energiabörsiga Skandinaavias ja mis iganes. No siis tekib loogiline küsimus. Püha jumal, börsimaakler ei saa olla inimene, kes annab inimestele elektrit. Sest tema mõttelaad on hoopis teine. Tema mõtleb numbrite peale, aga tema ei mõtle elektri peale. Ja kõik hullem lugu, nagu nüüd siis lõpuks selgus, ei mõtle ta numbrite peale ka õigesti. Või just ta mõtleb liiga õigesti, tähendab, aga ta mõtleb meist mööda. On see, et energia hinnad on Sutteri ajal tõusnud ju jubedal kombel. Ma arvan, et me tuleme selle aja ja tähendab ja siin tekib, miks, kuidas ja nii edasi. Kuidas saab tekkida, loogiline küsimus, kuidas saab Eesti Energial tekkida kasum? No ei saa, sellepärast kõik see raha, mis nad ära korjavad, nad peavad 100% üle andma Eesti riigile. Sest Eesti Energial ei ole mitte midagi isiklikku ja enda oma. Kõik need turbiinid ja juhtmed ja postid ja värgid ja kõik, kes iganes on riigi oma. Ja nende käsutuses on see mingi riigi asi, mille pealt nad siis tookord teenisid 140-150 miljonit eurot. Ja praegu on nad võlgades. Ja praegu, jumal. Rängalt.
No absoluutselt. No lihtsalt ja see... ma torkaksin vahele küsimuse Eesti Energia kui aktsiaseltsi üldkoosolek, palju seal inimesi on? No üks ainukene, seal on see... See tähendab, et 2 mehe kokkulepe määrab kõik. Absoluutselt. Ja nii ta ongi. Ja on 70 aastaks salastatud. Ja. Maybe, jah. Ja, aga selle peale ma ütleksin niimoodi, et kallid eestlased, kallid sõbrad, et tegelikult läks nüüd ikkagi lugu niimoodi, et selles praeguses energia hinnas ja kõigest oled sina, eestlane, ise süüdi. Sellepärast, et kui meil see energiareform oli kuskil 91, 92, 93, mina elasin siis Ameerikas, aga käisin aeg-ajalt ikkagi Eestis ja siis me käisime välja selle idee, õieti käis välja Mart Laar, aga mina nagu siis toetasin teda ja me käisime isegi kuskil rahvale rääkimas, et väga tähtis oleks Eesti Energia erastamine ja välja pakkuda enampakkumisel. Ja tol korral oli siis niimoodi, et Eestis oli veel selline ametimees nagu energeetikaminister, kelle nimi oli Arvo Niitenberg ja tema tuli Kanadast. Ja Niitenbergi firma, mille nimi siis tol korral oli, kui ma ei eksi, Ontario Energy, oli see, kes oli nõus Eesti Energia mingite seal lisatingimustel ära ostma. Ja kui me siis seda ideed pakkusime, tähendab Laar pakkus seal ja mina ja me käisime, seal oli rahva manifestatsioon, oli seal Vene kiriku ees ja Toompeal ja nii edasi. Ja seal siis karjuti ja näidati loosungid, et elektrijaamad on Eesti omad ja elektrijaamad kuuluvad Eesti rahvale ja nii edasi, et neid ei tohi müüa välismaalastele. No antud juhul välismaalasi palju rohkem ei olnud, oli see Ontario Energy ja siis oli veel üks mingisugune firma lühendiga NRG, mida ka hääldatakse nagu Energy. Need olid 2 ise asja, ma ei meeneta, kust see tuli, kas see oli, ma kardan, kas Ohiost või kuskilt Ameerika, no ühesõnaga. Ja see jäi müümata. Ja meie see võimekus rahvale selgeks teha, et kui firma kuulub riigile, siis esitame küsimuse, kellele ta kuulub tegelikult. Ministeeriumile. Kui ta kuulub ministeeriumile, siis kellele konkreetselt? Ministrile. Kui ministrile, siis veel edasi, kellele tegelikult? Kuskil mingisugusele energeetika asekantsleri või energeetika osakonna juhatajale, nii edasi, kes ihu üksinda hakkab kõike seda asja haldama ja jutumärkides riigi huvides. Noh, ehk lüpsma seda sama kasumit ja Eesti rahvale maksu kaela. Ütleme niimoodi, et meil on asekantsler majandusministeeriumis, kes haldab Eesti Energiat. Mis on tema huvi seal? No isiklik huvi. Tema isiklik huvi on see, et ta saaks sealt Eesti Energiast nii palju raha kui võimalik, mis läheb siis riigi eelarvesse ja siis asekantslerist saab ehk kunagi päris kantsler. Ja kui ta veel siuke tubli päris kantsler on, siis temast saab seal veel see, teine ja kolmas. Ühesõnaga tema karjäärikene jookseb, sest ta täidab, ta formaalselt teeb just kui nagu riigile head, sa korjab sinna raha eelarvesse, aga tegelikult võetakse kogu see raha ära tavalistelt inimestelt. Aga kes teda selle eest kiidab siis? President või meil ei ole presidentaalne riik? Kuule, tead, mis siin on mitmeid asju. Ma ei kujuta ette, mis sellest olla siis majandusministeeriumis nagu käib. No esiteks võidakse kiita ja teiseks on ju ka see, et küllap seal on tulemustasu näiteks. Kes ütleb, et sina asekantsler, tead, sa oled nii kuradi tubli, et ma teen sinust päris kantsleri. Kes ütleb need sõnad ja kirjutab alla? Ma ei tea, kes seda ütleb ja kes seda teeb, aga ma tean, et ei ole asekantslerit, kes ei tahaks kantsleriks saada. Seda muidu. Järelikult seal mingisugune huvi seal on. Kõige halvemal juhul muide, aga kordan, mul ei ole fakte ja ma ei usu seda või mul on raske seda uskuda. Nii edasi. Kõige parem variant muidugi asekantsleri seisukohalt on, mitte keegi ei kiida, aga raha tilgub. See on ühesõnaga see, kus ühesõnaga läbi mitmete kombinatooriliste võtete seal kõik need, seesama võrgutasu ja keskkonnatasud ja nii edasi, tähendab need maksud, et sealt mingisugused rahad muutuvad sularahaks, ehk sõna otseses mõttes Reinkilgi füüriks ja et sealt nüüd midagi taskusse tilgub. No
No vaata, nüüd ma esitan küsimuse, et tilgub taskusse. Kui sa ütled, et seda ei juhtu, siis selle peale mina esitan küsimuse, aga miks ei juhtu? Mina ütlen sinu õigustuseks need samad vanad sõnad. Patt on mõelda ligimesest halba, aga harva on see vale. No võt seal ongi see värk, sellepärast, et kui me vaatame seda, millega Eesti prokuratuur on siin-seal tegelenud ja nii edasi, millest me räägime. Meil on ju ainuüksi Riigikogus, mis on ju küll suhteliselt läbipaistev. Ja ma väidan, et ka ausavõitu asutus, meil on praegu 2 kriminaalasja korraga, üks äsja lõppes ära oli Gert Kingo ja praegu võeti ära Kalle Laanetil. Kusjuures need on sellised väiksed tõmbed, mis seal on, valesti üüritud korter või seal valesti makstud advokaadi arvel. No tule taevas appi, mis probleem see siis nüüd on? No kui on kriminaalkaristus, siis see tuleb. Aga me ei saa ju ometi öelda, et nüüd Gert Kingo ja Kalle Laanet on mingisugust, ei tea mis, ei ole ju. Ei ole ju, nad võisid ka eksida, võis olla ühesõnaga nii nagu ta on. Aga kujuta nüüd endale ette, et kui jutt ei ole mitte 1000 eurost kuus, mis on siis nagu see tasu, vaid me räägime 10 ja 100 000 eurodest, mis läbi ministeeriumi käivad. Vot siit tekib muidugi järgmine küsimus, millest me võime kunagi omaette rääkida, et kudamoodi riigi raha endale taskusse keeratakse. Seal on kindlasti mitmeid võimalusi. Ma vist tean, kes võiksid olla konsultandid nendes küsimustes. No keda sina arvad? Ei, mina son todiosa. Ja, okei, ma olen ka sellega nõus. Aga ütleme niimoodi, et kui ütleme, mis asekantsler, ühesõnaga, kui Vene armee kindralstaabi operatiivosakonna ülema asetäitja. Operatiivosakond on see, kes kaardi peal nooli joonistab ja kõike seda teeb. Kui see nüüd keevitas endale taskusse $1,5 miljonit, siis järelikult kuskil need võimalused ju reaalselt eksisteerivad. Ja ta saatis kirja või helistas, et kuule, mul on plaanis teha nool täpselt sinu suunas, aga ma võin ka mitte teha. Väga hea idee muide, väga hea idee, sest mina tahtsin sulle praegu ütlema hakata, et aga operatiivosakonna saab, mis tal on? Tal on joonlaud, pliiats ja tänapäeval ehk mobiiltelefon. Ja see on õige muidugi, jah, tõepoolest, et sa saad seda pigistada. No konventsionaalne sõda ju. Jah. No jumalkene, kui selle järgi võtma hakata, siis on alati küsimus, et kuhu tuleb elekter, kas ta tuleb siia või mis järjekorras seda traati parandama hakatakse ja nii edasi. Aga mul jäi tolle koha pealt üks asi, nagu ütlemata, et see Eesti Energia ja võrgutasud on sellised nimed. Me ütleme, et Eesti Energias on ka mitu taset, tähendab, alates nendest suurtest tegelinskitest juhatus ja see nõukogu üldkoosolek, mis iganes. Lisaks sellele töötab Eesti Energias ka terve rida ja terve kogus elektrikuid. Tähendab need, kes elektrist midagi teavad. Ja nende jaoks peab ütlema, et eriti need elektrikud, kellega ma olen kokku puutunud ja kes on pigem maa piirkondades või väikelinnades, nagu ütleme seal Põlva-Antsla või midagi taolist, et need elektrikud, nii palju kui mina olen kokku puutunud, on ikkagi väga tublid ja väga ausad inimesed. Ja kui ikkagi nad näevad, et ütleme eidekesel seal metsa taga või kuskil elekter ei tule või seal on mingi traat valesti nii edasi, siis ei ole pikalt vaja rääkida või öelda, et võt seal Posti Ainul või Välja Mihklil või kellelgi, seal on niisugune probleem ja kõik see, need mehed tulevad kohale. Ta tuleb kas üksinda oma selle piruka autoga või siis kahekesi, neil on omad need igasugused need konksud kaasas, millega posti otsa minema ja need teevad asja nii korda, et ta on tõeliselt korras. Ta võib-olla ei ole alati väga ilus, sest neil ei ole eraldatud materjale selliste asjade jaoks. Aga see on tehtud nii, et sa võid selles ikkagi täiesti kindel olla, et siit ei jookse miski juhe katki ja siit ei lähe ka elekter naljalt ära.
ja üks nendest, keda ma olen siin Läänemaal näinud, üks seda tüüpi vend, kellega me rääkisime, hakkasime poes rääkima lihtsalt. Ta tundis mu ära ja küsis üldse, kuidas elu läheb ja see. Ja siis ta ütles, et niipea, kui ta istub nüüd autosse ja sõidab sinna vanainimese juurde, kuhu ta sõitma peab, nii et ta võtab selle jope seljast ära, kus taha on kirjutatud Eesti Energia, et häbi on. Nii et selle asemel ta võtab oma enese Fufaika või Kampsoni või ükskõik, et Räbal Kampson on austusväärsem kui Eesti Energia logoga mingisugune asi. Nii. See on ühiskonna tunnus. Ja. Nii, oota, ma vaatan, kas mul nüüd kõik ongi. Ja, no me saime, aga ma arvan, et sellest ka piisab, eks ole. Elroniga piletit saime, Eesti Energia saime, Riigi Kinnisvara saime, Eesti Televisiooni saime. Nii oleme me siis riigi asjadega nagu enam-vähem kokku saanud. Nii, jah, näed, mul on see isegi mitu korda üles kirjutatud see. Kusjuures, jah, Eesti Energia oleks vaja ilmtingimata erastada, siis saaksid need asjad korda ja nii edasi. Nii, ja nüüd üks teema. Ja mis teeb see elukas, mis ennast riigiks nimetab selle portsu rahaga, siis lööb läbi, jah? Jah, riigikaitsena ma teen siga. Muide, see nüüd iseloomustab, see ei ole nüüd Elroni oma vist või on. Ühesõnaga on üks siuke ümarlaud Kuku raadios, kus majandusmehed räägivad, selle saate nimi on Buum. Väga huvitav ja tore asi. Ja siis jutt oli sellest, et mismoodi siis raudtee edasi hakkab kulgema Tartust Tapale seal elektriseerida. Ja seal lihtsalt jooksis läbi üks lause, mis tegelikult, see peaks minema muidugi Andres Raidile, aga no las ta olla. Seal selle rööbaste ja selle ehitamisega öeldi selline lause raadios. See kurss kaldub rööbastest kõrvale. Ma ei tea, millisest kursist. See on ju vabadus. On. Aga jällegi, eks ole, kui vanu asju meelde tuletada, oli kunagi selline följetonist, kelle nimi oli Kalju Kass. Väga vinge tegija. Nii, ja vaata see oli, ja ta on visanud ühe siukese nalja, mille eest oleks võinud omal ajal isegi aasta-2 türmi saada, vähemalt kõva kolak, aga ei saanud. Ühesõnaga, see oli see aeg, kus mingisugune Nõukogude lennuk aeti ära mingisugused seal leedulased isa ja poeg või mingisugused. Oli juhtum. Ja sellele järgnevas huumorileheküljel Herilases kirjutas ka, et rong oli just lõpetamas oma reisimarsruudil Elva-Tartu. Kui Riia silla kohal tulid sisse 2 terroristi ja käskisid rongil keerata paremale kinoekraani juurde. Noh, fraas, mis on üle 40 aasta, näed, jääb meelde, kuidas need värgid olid. Muide, kui me räägime nendest vanadest asjadest, ma huvi pärast hakkasin mõtlema, me võime isegi mingisuguse väikse viktoriini teha või väikse konkursi. Tähendab, mis on, ütleme, viimase 40 aasta jooksul, see on siis sel ajal, kui me olime juba täiskasvanud, aga me teadsime, mis linnas juhtub ja mis linnades oli, et mis juhtus vanasti, ütleme aastal 1960, 70, mõnikord isegi 80, mis on need asjad, mida praegu enam ei ole, aga mida me väga hästi mäletame. Ja ma lihtsalt kirjusin ükskord, räägime järsku, sulle tuleb veel mõni lisaks. Tähendab, küsimus on siis niimoodi, hakkame mõtlema selle peale, mis aja jooksul muutus. Muide, Kass, Taevan Arv, Kass tuleb mulle veel ühe asja meelde, ta on selline, mõista. Talumees tuleb hommikul õuele ja näeb, et traktorit ei ole. Küsimus on, mis ta ütleb? Kus traktor on? Ja vastus on, kus traktor on. Väga õige. Okei, aga see Kalju Kass, okei. Nii, ma siis märkisin täiesti juhuslikus järjekorras. Täna hommikul ma hakkasin endale märkima. Nii, esimene asi, mis on muutunud, telefonid.
lauatelefone sisuliselt enam ei ole. Vanasti olid, eks ole, need olid mustast, mis ma rääkisin seal Rahvusraamatukogu keldris ja nii edasi, kus ta seal all on ja see, aga ühesõnaga laua peal telefone enam ei ole. Ja alla 20 kuttidele pannakse tihti peale mingisuguses siukeses hirmsas mõtlemissaates telefon lauale ja palutakse helistada sellel ja sellel numbril ja nad ei tule toime. Vähe sellest. Minu Ameerika perekonna tuttavate hulgas oli ka president Eisenhoweri pojatütar. Muide, Eisenhoweri poeg abiellus Patricia Nixoniga, kes oli, see oli üks omaette väga stiilne seltskond. Niisiis Susan Eisenhower. Ja tema muide rääkis, et kindral Eisenhoweril, Dwight Eisenhower oli ka see probleem. Sest tema oli juba, ta sai koloneliks, ta oli 29-30 aastane ja edasi oli ta juba siis kindral ja ühe ja mitme tärniga nii edasi, nii edasi. Kui temal oli vaja kuskile helistada Eisenhoweril, tal ei ole vaja midagi öelda, vaid ta lihtsalt hõikas ette tuppa, ühenda mind sellega ja oligi valmis. Nii et tema ei pidanud midagi, tema lihtsalt võttis toru ja seo, aga ühendasid kõik võimalikud adjutandid ümberring. Ja tal oli raske ära õppida selle ketta peal seal, kus need on, et kas number on see, kuhu auku sa sõrme paned või number on see esimene auk pärast seda sõrme. Ehk teiseks, kui sul number 2 on, kas sa paned ta sinna 2 koha peal või paned seda 3 koha peale, kust 2 näha on. Ja ta ikka pikka aega nagu harjutas ja tegelikult lõppeski see asi tal sellega ära, et ta läks siis teist teed, et ta läks kohaliku Ameerika postijaama, kust sai, nagu meil olid, eks ole, kaugekõne see, või siis saatis telegrammi, et helista mulle tagasi. Sest nii, no nii. Aga see on see, nii, aga telefoniga seoses, nagu see vanasti oli, vaata ei olnud ju, tol korral ei karjunud ju keegi, ahoi, kus mu telefon on. Ei olnud probleemi, sest telefon oli kas telefoni putkas või laua peal või nii edasi. Järgmine asi. Post eksisteerib ka täna, aga ma arvan, et ka sina ei saa seda päris, mina kindlasti mitte ei saa ära öelda, kus on lähem postkast. Ja kas sa tead, mis värvi muide postkast on, mis tuleb mulle ka teataval määral üllatusel. Tähendab post, mis tähendas siis seda, et sa kirjutasid paberi peale kirja, kleepisid panid ümbrikusse, kleepisid kinni, panid margi sinna peale ja viskasidki postkasti, jah. Ja mis värvi see postkast siis on? Tinine, ei, praegu oranž. Oranž? Jah, aga see on väga vähesed, on siukesed ripakil olevad, aga ma tean, kuna ma olen mingisuguseid õnnesoovikaarte pidanud kellelegi saatma ja nii edasi. Vana inimesele, kellele ei olnud teistmoodi nagu võimalik saata. Minu jaoks see on siit samast. Sa lähed alla mööda Tammsaare tänavat ja seal on Omniva. Ja Omniva seal sa räägid nende prouadega, aga seal on ka see postkast on. Sama asi, kui me siin kandis räägime, mida ma tean, on Kristiine. Ka eksisteerib. Nii et, jumalukene, nii et ütleme siukesed, see tuletab jälle meelde, et üks noormees saab oma armastatud neiut kirja ja teeb lahti ja nad saavad kokku ja ta ütleb, et ma armastan sind ja ma suudlen seda ümbriku, seda keele, seda liimi osa, sest ma tean, et sinu huuled on seda puudutanud, et sa oled liimiga selle nagu kinni määrnud ja need. Siis ta rükutab, et kuna selle liimil on nii vastik maitse, siis ma kasutan seda, et ma kleebin seda koera ninaga. Nii, järgmine teema. Valgusfoorid eksisteerivad ka täna, aga puudu on asjamees, on valgusfoori miilits ehk politseinik, mis suurematel tänavaristidel oli siis kõrge putka, seal üleval istus mees, miilits ja tema siis vajutas neid erinevaid nuppe. Võib-olla sellele, tegelikult ma mõnikord mõtlen, et sellel võib-olla on isegi nagu oleks ka mingi mõte tänapäeval,
kuigi ma ei tea ausalt, kuidas tänapäeval see tule vahetamine toimub. Aga ta oli seal, see miilits nägi, et kus pool on rohkem autosid, kus pool on vähe ja nii edasi. Nii et ta tegelikult vajutades nupule, ta reguleeris. Aga nupp oli siis niimoodi, et ta pidi vajutama punane ja nupule vajutades need asjad muutusid. Siis omaette teema oli, aga ma ei tea, miks see vajalik oli, kui me mõtleme filmi peale Kesk ja rõõmud. Seal on see asi episoodina olemas. Oli veel ka see, et maanteede väljasõitude juures olid miilitsapostid. Miks, ma ei tea. Võib oletada, et üks põhjus võis näiteks olla, et tabada ära aetud masinaid. Üldse ajada kriminaale taga. Siis võib olla lihtsalt peatada kinni ja kontrollida seal, kas on kaine, ei ole kaine ja nii edasi. Aga see on siis selle nii. Siis järgmine huvitav asi, mida tänapäeval enam ei ole, on piletite müüjad bussides. Või need kassakolakad. Kassakolakad, see oli veel siuke nii, aga tähendab, varem oli see, kus üles see oli siis üks tädi, kes tavaliski jurakas, ta istus selle tagumise kõrge istme peal. Kõrge istme peal ja siis siin tal olid siis kinnitatud seal 4 või 5 piletirulli. Sest vaata, siis oli ju see konks, et pileti hind võis, ei pidanud, aga võis maksta olenevalt sellest, kui kaugele sa sõidad. Aga ja vähe sellest, see oli tema üks ülesanne ja teine ülesanne, ta vaatas, et tagant keegi peale ei tule ja ta tõmbas ülevalt ühte traati, millega autojuhile läks signaal ja ta pani need uksed kinni. Aga selle reaalne tulemus oli muidugi see, et et see inimtööjõu raiskamine ei olegi nii väga raiskamine, tänu pileti müüjatele ei olnud sisuliselt piletikontrolle, sest ei olnudki võimalik. Sellepärast sisse sa said ainult tagumisest uksest, tagumise juures istus see vanamor ja oligi kõik, sul puuduski võimalus ilma piletita või kui oli nii täis, aga ega siis ei oleks ka kontroll peale. Natukene midagi nostalgilist selles suunas käivitas Edgar Savisaar. See kuulus reisisaatjate teema, aga siin motiiv oli teine, siin ei olnud küsimus selles, et iga hinna eest siin kontrollida või midagi, aga see oli tegelikult kunstlikult tekitatud sotsiaalsed töökohad. Aga ma arvan, et ega praegusedki väga noored, ütleme 20-sed ja nii edasi ei mäleta, et selline asi on olnud. See oli kas 10 või 15 aastat, nii et see on suhteliselt värske asi, reisisaatjad, kellel ei olnud mitte mingisugust funktsiooni, aga kes seal siis kes seal oli. Nii, nüüd mis ma vaatan veel. Kui te vaatate fotosid, Tallinn-Tartu 1965, 70, 75 nii edasi. Enamasti on need fotod mustvalged vastavalt tolleaegse tehnoloogia. Oli tänaval üks asi, mis tunduks meile täna pööraselt võõras. Ja ma arvan, et kui see asi tagasi tuleks, siis see mõjuks isegi mingil määral ehmatavalt. Kui palju oli sõjaväelasi tänavatel? Ja mundris tegelasi oli hulgi ja nemad ei tohtinud sattuda dokumentaalfilmis kaadris. Aga foto peale nad sattusid. Tallinnas muidugi oli see meremeeste värk, eks ole, need valged kõigi nendega. Tartus olid põhiliselt lendurid. Nii et ütleme, ega spioonil Tartusse ei tohtinud ju sõita välismaalased ainult seal erandkorras ja 1 päevaks ja mis iganes. Aga spioonil polnudki Tartus vaja rohkem olla kui 1 tunnikene ja lasta libistada 1 kruusikene õlut, kui kõik oli teha. Sellepärast, et Tartu tänavad olid täis lendureid. Järelikult siin lähedal peab mingi lennujaam olema, mis ka oli. Tallinnas muidugi siis Viljandi lähedal liikus ringi. Seal oli selline segaseltskond, seal olid ühest küljest, seal oli natuke lendureid, aga seal oli ka õhutessantväelasi, sellepärast, et seal see vastav oli olnud. Ja siis energeetikute märkide ja millega oldi Pärnus, kus tegelikult ei olnud mitte energeetika, vaid seal oli keemiaväeosa, sõjaväe keemiaväeosa. Aga ma ei tea millegi, ühesõnaga seal oli nii ja neid inimesi oli üllatavalt palju.
ja lisaks sellele liikusid veel ringi, et noh, oleks ka pilt täielik, liikus ringi sõjaväe vormis mehi, kellel olid punased sidemed käe otsas. Need olid patrullid, jah, kes võisid, see oli tavaliselt üks ohvitser ja kaks sõdurit. No seal oli asi niimoodi, et noh, tsivilistil polnud seal karta midagi, sest nad tohtsid kinni võtta ainult, nad kontrollisid, kas sõduritel ja ohvitseridel on linnaluba või ei ole. Nad võisid ka nõuda, et kas nööp on halvasti kinni pandud või munder seal logiseb ja nii edasi. Aga nendel oli üks väga oluline, praegu ma rääkisin erinevatest vägedest tankiväed, mis olid Võrus. Ja nendel oli üks oluline plussmoment, ärme siis seda, kui tänaval ikkagi väga kakluseks läks, siis nemad läksid vahele. Mõnikord oli küll nii, et mõnikord läks ka miilits, kuigi miilits oli natukene mitte nii julge. Aga kui oligi tänaval mingisugune kaklus või suur korralagedus või mingisugune asi käis, siis sõjaväe patrull läks vahele. Tähendab, nad tegelikult lahutasid need kaklejad ja kurjategijad ja mõrtsukad ja kõik oma vahel ära. Kinni võtta nad neid ei saanud, sellepärast, et neil polnud õigust tsivilistide üle. Telefoniga helistada ei saanud, tuleme tagasi meie teema punkt number 1, telefone ei ole rohkem kui 2 kopika eest kuskil või 15 kopika eest seal kuskil teises kohas ja muud taolist, nii et natukene head ka. Siis üks asi, mis millegi pärast meelde tuli, ma proovisin seda asja enda jaoks harjutada, aga lõpuni selgeks saan, oli selline asi nagu perfokaardid. Perfokaardid olid sellised tavalised kaardid, ütleme nagu pool seda. Neid oli väga erinevates suurustes ja 2 augurida siis. Ja 2 augurida siin ja siin. Ja idee ei ole muide sugugi ette rumal. Kui nüüd ühesõnaga siin on augul, ühesõnaga siin on niimoodi, et auk on katki tehtud, nii nagu siin on. Ja kui ma nüüd torkan varda siia sisse, raudvarda, siis see kukub maha. Ja siit nüüd järeldub, et see annab sulle võimaluse tekitada märksõnade süsteemi. Tähendab, kus, mitte palju seal, mis seal võis olla, ma arvan, et 20 oli niipidi ja 10 niipidi ja siis kombinatsioonid. Ühesõnaga, see on väga primitiivne, aga selgelt töötav infosüsteem. No ta on kataloog, sinna kataloog, just. Mõnel juhul käisid vahele erinevat värvi plastmassvidinad ja perfokaart oli ka väga erineva kujuga. Aga idee iseenesest ei ole sugugi rumal. Tähendab, praegu muidugi me teisest küljest jälle, kui meil tuleb elektrikatkestus, nagu oli Hispaanias või Portugalis, siis ainus infotöötlemisviis olekski perfokaart, mis sa veel teed. Siis mul ei olnud seda siia üles kirjutatud, aga see käsitsi töötlemine tuletab mulle meelde veel ühte asja. See on käsi nagu arvelaud. Jaa, aga Eestis on üks ainukene vist maakauplus, kus see on au sees. Nime ma ei ütle, sest paluti mitte niisugust asja reeta, aga see on olemas. Arvelaud, see on abakuse ühesõnaga see on siuke raam, mille sees on siis tugevad traadid, need, mis on. Iga traadi otsas on 10 sellist nööbi moodi asja, mida saab nihutada. Ja keskmised on teist värvi. Keskmised on teist värvi ja see on siis 5-6 ja nii edasi. Ja see kokku, rehkendamine on täiesti arusaadav. Ühesõnaga siis siin on ühesed, kui ühesed täis saavad, siis sa paned 10 sinna üles ja nii edasi. Ja sellega on võimalik liita, lahutada ja teha mida tahes. No see ei ole nüüd, sina tead, kus kohast on, aga ma võin sulle öelda seda, et just nimelt kuskil Kesk-Eestis ma nägin niimoodi, et oli kogu see arvuti, nii nagu siin ütleme suurtes poodides on ja arvelaud oli kõrval. Ja siis see lugupeetud daam, tähendab, ta lõi muidugi selle arvutiga ja kõik need asjad. Ja kui tal oli see käes, siis ta kontrollis arvelauaga üle. Sellepärast ta ei usaldanud, et see arvuti midagi õigesti teeb. No jah, oli üks niisugune klipikene ka, kus tuli pearaamatupidaja arvelauaga, ülemus küsib, et miks sihuke
see on usaldusväärsem ja näitab, võt offshore'i läheb niimoodi ja sealt laekus sularaha nii palju ja naa palju ja korraga on käed üles. Noh, tuli revident ja ta lihtsalt laskis selle arvelaua kokku. Jah. No üks asi, mis veel sellega ma siin üles kirjutanud, aga tegelikult enam samast valdkonnast ja jällegi väga vaimuks leidus, oli selline asi nagu lükat. See oli selline joonlaua moodi värk, millel oli siis nagu 3 osa, esimene ja 3. olid paigalt. Keel liikus keskel. Ja keskmine keel liikus keskel. Ja trikk oli siis ühesõnaga selles, et seda nihuda, ja seal oli veel ka aknakene. Ühesõnaga teatud reeglite järgi, näiteks liitmise puhul või... Ei, liita sellega ei saanud, liideti 2 joonlauaga. See oli 2 joonlauaga, ja. Aga seal sai teha igasuguseid sihukesi trikke ja rehkendada. Kui keegi tahab seda vaadata, siis vaadaku mingisuguse nõukogude aegseid tööstusfilme, sellepärast, et nõukogude inseneri klassikaline tüpaaž filmis oli see, et tal oli lükapti, oli taskus alati. Ja prillid. Ja prillid. Aga kui oli tegemist meistriga, siis olid prillid tagant selle püksikummiga. Ja siin. Ja siin või seal. Ja üks asi veel. Vaata, praegu meil on igasugused NATO normid noortele sõduritele. Ja kurjad keeled räägivad, et sellest sügisesest koosseisust, kes läks, suutis miinimumnormi täita ainult 11%. Ma kardan, et sel vanal hallil ajal oleks need normid olnud... Jah, ei, ma... Kaitsetahe on ja vaim on valmis, aga liha on nõder. Muide, see oli nüüd 1-2-3 aastat tagasi, kui ma sain teada, keegi ütles, et Eestis nüüd tekkis esimesed 2 noormeest, kes sügisesel kutsealuste kutsel 2 tükki, keda ei saanud sõjaväkke võtta, sellepärast neil oli pöidla artriit. Ja mina küsisin vana kindrali selle Ants Laaneotsa käest, et milleks on praegu pöidlaid vaja, et esimeses maailmasõjas ma saan aru, see oli Maksim kuulipildi, aga mis siin on? Ja Ants Laaneots nagu tõeline staabiohvitser ja operatiivne inimene ja need mõtles täpselt 10 sekundit ja ütles, küllap on meie sõjaväes nüüd ka asjad, mis käivad nii. Mis tõenäoliselt siis vastab tõel. Vot sellised olid siis need vanad ajad. Üks asi, mis võib olla on sellised traagilisem, aga tea rääkida või aeg on. Sina võib-olla isegi ei mäleta enam, aga küll aga mina, et olid inimesed, kes sõitsid kärude peal. Jaa, Tallinnas Viru tänaval olen ma neid näinud. Jalgu ei olnud. Ja käru ütleme umbes nii nagu siiani. Rataste asemel olid kuullaagrid. Ja kui nad sõitsid, siis nad kõrisesid üle terve tänavat ja nii edasi. Ja mingisugused puustokid olid käes, et lükata. Ja lükkamiseks ja nii edasi. Tähendab, kes minagi ei mõelnud tolle nende asjade peale, aga nüüd tagantjärele mõeldes on see ju tegemist ikkagi, need olid enamasti ju, esiteks nad olid kõik jalutud ja teiseks, kust nad oma jalad olid ilma jätnud, see oli siis suures maailmasõjas, Nõukogude armees või kus iganes. Ja kuna Nõukogude Liidus mingeid erilisi abivahendeid invaliididele ju ei olnud, nagu sellised, nagu on filmis näiteks Forrest Gump, kus see leitnant on ju spetsiaalse ratastooli peal ja nii igal, siis see oli osaliselt kas kodus tehtud või siis mingis töökojas tehtud, lihtsalt võetud see plaat, 4 kuullaagrit, mees peale ja nii edasi. Ja neil oli siis kuni vöökohani, neil jalgu ei olnud. Ja see oli üks asi, mis ma hakkasin nagu pärast mõtlema, et see oli nagu üks helisid minu lapsepõlvest. Sellepärast, et meie tänaval, mis oli suhteliselt äärelinnas, ikka juhtus, et sõitsid mööda ja nii edasi. Ja see oli üks jõle harjumuspärane heli, kui mööda asfalti 4 kuullaagrit kõrisevad.
noh, esiteks on see muidugi juba tragöödia, aga teine asi, millest Nõukogude Liidus ei räägita ja nüüd tuleb see kuradi 9. mai, eks ole, ja nii edasi, kus Putin hakkab jälle kiitma Nõukogude armee võite värk ja nii edasi. Selle taga on ju see asi, et võib rääkida, et vähemalt 2 miljonit, kui mitte rohkem. Nõukogude sõdurid tuli välja sõjast invaliididena. Ja mis nendega tehti? Selleks, et nad ei risustaks kauni sõjajärgse Moskva pilti ja et nad ei häiriks inimesi, kupatati nad kõik kuskile Põhja-Jäämere saartele, Vologda, Volokolamsk, Arhangelsk, no mis iganes, Kolemaa. Nad lihtsalt selleks, no mingil määral ka Aasia vabariikidesse, Kasahstani. Ühesõnaga need inimesed, kes olid kodumaa eest sõdides invaliidistunud, kodumaa saatis nad lihtsalt silme alt minema lootuses ja põhjustatud lootuses, et küllap nad varsti surevad ära ja probleem lakkab eksisteerimast. Võt see on nüüd arusaam Nõukogude Liidust. Ja kuna nüüd iga hetk on ju tulemas kurikuulus 9. mai, Nõukogude võidupüha, siis võib-olla oleme meie praegu isegi peaaegu, et ainukene tele- ja raadiojaam siin kandis, kes tuletab meelde mitte neid sõdureid ja neid, vaid tuletab meelde kõiki neid, kes ohverdasid enda ja kelle invaliididena saatis Nõukogude Liit minema. Ja ma võin mürki võtta. See on teema, millest Putin ei räägi kunagi, mitte sõnagi. Sellepärast, et tema jaoks inimesed sõjas ei oma mingisugust tähtsust. Kuidagi morniks läks meil see asi täna. No. Ei ole midagi. Mooramees on oma töö teinud, eks ole, nagu sa siin praegu, kuhu sa oma jutuga jõudsid. Ja Tallinnas Viru tänaval ammusel ajal, mida ma natuke mäletan, kõndisid ka naisterahvad vist, ma ei või vanduda, ja neil olid kaelas letikesed. Letikese peal oli viinapudel ja klaas ja kes aga tahtis, maksis mingisuguse summa ja sai kohe oma topka kätte, kas seal agurtsikut ka oli, seda ma ei tea. No see on järgmine teema, sellest tuleb omaette saade teha, tähendab, on selline põlvkond alkoholi tarbimise osas või alkoholi tarbimiskultuuri ja sellega, mille nimi oli roheline konn. Ja neid rohelisi konnasid oli ikkagi väga suur kogus. Üks mu kolleeg, poliitik, müüs rohelises konnas, mis asus Põltsamaa ja Tartu maantee nurga peal. Ja siis rahvakontroll ehk praegune riigikontroll sattus talle peale. Ja ta sai siis 2 kolakat. Esiteks sellepärast, et ta valas välja vähem. Noh, loogiline. Padljats! Ja teiseks see, et ta oli 14-aastane ja alaealine ei tohtinud käidelda alkohoolseid jooke siis. Ja noh, tulemus on see, et see poliitik on meil praegu tegev ja too rahvakontrolli tädi on ka elu ja tervise juures. Ja see poliitik ütleb, et kurat, et seda asja ta ei anna iialgi andeks, sellepärast, et tema sai siis isa käest, kes oli kodus purjus, et ta oli isa käest puuhaluga peksa saanud. Nii et no võt niisugused asjad. Aga ole tänatud Igor Gräzin, keda on kiidetud ja kirutud. Muide, sa oled kõige kommenteeritum tegelane meie video osas. Veel kord tänan ma ka kõiki neid, kes õlga all hoiavad ja meie püha sõda läheb edasi.
saade on salvestatud 2025. aastal.